Lailun thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 11, 2025, tlawngkai ni li zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Falam khuapi ralhrang in an naih deuhdeuh. Kanpetlet peng ih bom an thlakmi ah inn 15 a siat. Tedim peng ah ralhrang in budget 80% an hmang. Chinland Council in thusuah an tuah lala. Ralhrang ralthuam le bom retnak an kap puak ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam khuapi ralhrang in an naih deuhdeuh. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh Falam peng Wibula khuapi hon luhcilhtu ralhrang pawl cu pehzom in Falam khuapi an pan. Cuih ralhrang pawl cu CNDF le CNA telin hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in nasa takin an rak do. Cuih ralhrang hmunram an rak domi ah ralhrang lam mithi le hriamhma an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tam zet an laksak ngah. Tufang ah cuih Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu Falam peng Mangkheng khua kiangkap an thleng zo tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Sunzatlaknak thawng ralhrang pawl cun Chin ramkulh Falam peng sung khuate pali sungah December ni 9 le ni 10 sun ah tiin ni hnih sung rori raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah biakinn telin tualsung mipi umnak inn siatmi a um nuai hnih tiah hmunram um thuthang cun an sim. Hmunram um thuthang pawl in an sim dan vek a si le thuneihnak latu ralhrang pawl cun tumhrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlaknak hmun pawl tla cu Falam peng sung ih Ṭatkung, Lungpi, Zalai veng le Mangkheng, Sumhrang, Tiphir, Thanhniar khua pawl ah a si. Ralhrang pawl ih bom thlaknak ruangah biakinn telin tualsung mipi umnak inn 10 tlun a siat. Falam khuapi nisuahnak lam khua pawl ih bom an thlakmi a si. Bom thlaknak ruangah tualsung mipi umnak inn telin biakinn khal a siat. Wibula khuapi ihsin Falam peng sung ih hmunram nor ralhrang ralhmaisial pawl cu Falam khuapi sung an luhcilh theinak dingah ralhrang pawl cun a pehpeh in ni hnih sung rori raldonak vanzam thawn bom an thlak. Cutin hmunram thenhlimnak an tuah ralhmai an nor vivo. Cuih tlunah Sakai ramṭhen Kali khuapi in Tedim zinpi thlun in hmunram nor ralhrang pawl cu Falam peng Bual khua ihsin Belawi, Suangdo khua lam panin hmunram an nor tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Tumhrim in ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah Chin ramkulh Falam peng sung ih Mangkheng, Sumhrang, Tiphir, Thanhniar, Kehaimual, Zomual le Lianhai khua sung ih tualsung mipi minung thawng tlun pawl cu mai nunnak ruatin a him ding ti an ruahnak hram lakah beunak hawl in ral an tlan. Cuih beunak hawl in raltlan pawl cun innsang ei in tuamhlawm awknak sivai telin thil dangdang khalah poisuak in bomnak an ṭul zet. Beunak hawl in raltlantu sungah Chin ramkulh sung ih raltlantu an um vekin minung 40 tlun pawl cu India ram Mizoram kulh lamah ral an tlan. Cuvekin ralhrang pawl in lo theih lo in kaihmi U Bawi Sang, U Suh Kil, Cung Lian Mang, Van Bawi Mual, U Yan Lam, U Sui Ling Piang, Mawng San Khua Kim, Muang Kim Lam, U Suh Khua Thang, U Ngun Khua Tin, hmin theih lo nunau pakhat le mipa pakhat tiin tualsung mipi minung 12 pawl cu December ni 10 zanlam tiangah ralhrang pawl in an thlah hrih lo tiah kan thei. Cuih tlunah December ni 9 sun Chin ramkulh Falam peng Wibula khuapi in a tlansuaktu ralhrang pakhat cu Falam peng sungah Chin Brotherhood sungtel CNDF pawl in nunglai an kai ngah ih ralkaimi dan le dun vekin an tuamhlawm. Hi ralhrang kai ngahmi hi Makui ramṭhen Miai peng sung ihsin Falam peng Wibula khuapi ah ralhrang kawngsil pawl in hon kuatmi a si. Chin ramkulh sungah nasa tak ih ralhrang dotu Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland pawl cun a liamcia November ni 28 sun ah Tidim khuapi luhnak signboard kiang ih ralhrang pawl umhmun khuarnak cu ralhrang kut sung felfai zetin an rak la thei. Cuvekin November ni 17 sun khalah ralhrang pawl umhmun khuarnak Kanali tlang kem an rak la thei. Chin dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in Chin ramkulh sung ih ralhrang dovawknak an fehpimi ah ralhrang 100 tlun an thenfai. Ralhrang nunglai kai ngahmi an neih vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tam zet an laksak ngah tiah ralhmai thuthang cun an phuang. Chin ramkulh sungah Chin dothlengnak sualtu pawl in Chin ramkulh Falam khuapi, Mindat, Kanpetlet, Matupi, Tonzang, Cikha, Rihkhawdar, Lailenpi, Cintui, Maki Ingnu, Naring, Rihzua le Sur khuapi pawl cu ralhrang kut sung an rak la thei. Tu ahcun anmai controlnak hnuai an ret thluh thei lai. Cuvekin Chin ramkulh Sami le Paletwa khuapi cu dothlengnak sualtu Arakan Army, AA ralkap pawl in ralhrang kut sung an rak la ih tuihsun ni tiang anmai controlnak hnuai an ret thei lai. Tufang ah Chin ramkulh Hakha, Thantlang, Tidim le Khaikham khuapi le Chin dothlengnak sualtu kut sung an lak theimi Wibula khuapi telin khuapi panga cu ralhrang council controlnak hnuai a um hrih lai. Kanpetlet peng ih bom an thlakmi ah inn 15 a siat. Chin ramkulh Kanpetlet peng sung ih khua pakhat ah Ralhrang pawl cun a san zianghman um loin raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn 15 a siat tiin Kanpetlet peng minung nunnak ruat in bomnak hmunpi cun December ni 11 sun ah an sim. Anih cun a liamcia December ni 9 sun ah Chin ramkulh Kanpetlet peng sung khuate pakhat cu ralhrang kawngsil pawl in tihrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak. Vanzam thawn bom an thlakmi pahnih cu khuasung rori a tlak puak ruangah tualsung mipi umnak inn pakhat cu hman awk ṭha nawn loin a siat thluh. Cuih tlunah tualsung mipi umnak inn 15 pawl khal a siat. Tui December thla sungah a tlun ih tarlangmi khua kiangkap ah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum hnih bom an thlak zo. A tlun ih tualsung mipi umnak inn kiangkap ah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn tu le tu bom an thlak ṭheu ruangah hmunram um mipi pawl cu a him ding ti an ruahnak hramlak ah beunak hawl in ral an tlan. Cuih beunak hawl in raltlan pawl cun innsang ei in telin tuamhlawm awknak sivai le thil dangdang khal ah bomnak an ṭul zet tiah Kanpetlet peng minung nunnak ruat in bomnak hmunpi lam cun an sim. Tedim peng ah ralhrang in budget 80% an hmang. Myanmar ram sungah hramhram ih thuneihnak latu ralhrang kawngsil State Security and Peace Commission, SSPC cun puhmawhnak le suanlam a phunphun hawl in Chin ram ṭhansonak le tundinsalnak ah tiin budget an tuahmi zatek sungah 80% cu ralhrang pawl ih an dinmi Chin ramkulh acozah Chief Minister cun Tedim peng hrangah a hmang tiah ralhrang kuthnuai hnaṭuan le company hnaṭuan pawl cun Lungmi Post ah an sim. Ralhrang kawngsil pawl ih an dinmi Chin ram acozah pawlkom sungah Chief Minister ih hnaṭuan rero laitu Chin ramkulh Tedim peng sung Dr. Vung Sun Thang cu a hardamnak a ṭhat lo ruangah a liamcia 2005 kum October thla ah a hnaṭuannak ihsin a rak cawl. Cuih sung caan karlak Chief Minister ṭuantu dingah ralhrang kawngsil sung ih Colonel Khin Maung Htwe an ret tiah Chinland Council kuthnuai ralthuam kai CDF Hakha cun an sim. Chin ram Hakha khuapi sung ih um company neitu mi pakhat cun thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in Chin ram ṭhansonak le Chin ram tundinsalnak hrangah tiin budget an tuahmi tangka hi a tam zet. Asinain tuikum ih budget an tuahmi cu kum dang hnakin a tam lo. Tui 2005 kum hrang ralhrang pawl ih budget an thlakmi zatek sungah 80% cu Chin ramkulh Tedim peng sungah an hmang. Tedim peng sungin Chief Minister a ṭuantuan um ruang khalah a si thei. Tu ahcun ralhrang pawl in Colonel Khin Maung Htwe cu Chief Minister ih an ret ruangah ziangkim ralhrang pawl ih tawlrelnak hnuai ah a um thluh. Cuti a si tikah company neitu pawl cu duh vekin hna kan ṭuan thei nawn lo. Ralhrang pawl in 2005 kum hrang Chin ramkulh sung ih budget an tuahmi hmunram pawl tla cu Hakha, Tedim le Khaikam ti hmun thum lawngah a si. Cuih sungah Hakha ih budget an thlahmi a mal bik tiah ralhrang kuthnuai hnaṭuantu pawl cun an sim tiin Hakha khuapi sung ih um company neitu pakhat cun a sim. Cuvekin ralhrang kuthnuai hnaṭuantu mi pakhat cun ralhrang pawl ih budget tuahmi hi hmun dang ihsin acozah kut sungah an pe. Cutin company tum deuh neitu pawl in an duhnak ah an zemdarh vivo. Company neitu pawl in tangka saih sung ding an neih tam deuh a si le cuih hmunram ah ralhrang pawl cun budget a tomtom in an thlaksak ṭheu tiah ralhrang kuthnuai hnaṭuanmi pakhat cun a sim. Ralhrang pawl ih budget an tuahmi hi hnaṭuan nei company pawl cun ralhrang pawl hnenah tangka tam zet an tham lawng si loin local ralthuam kai pawl khal in zatek sungah 15% an dil ve tiah ralhrang kuthnuai hnaṭuan le company hnaṭuan neitu pawl cun an sim. Chinland Council in thusuah tuah lala. Chin ramkulh sungah Chin ram tundinsalnak ding, Chin mipi zate in lungrualnak a um theinak ding ruahsannak thawn thurel tlangnak nei vivo dingin ramkhel thinlung kan nei a si tiah Chinland Council cun December ni 9 ni khenmi thawn thusuah an tuah. Chin ralthuam kai pakhat le pakhat karlak ih komkhawm awknak a um theinak ding ruahsannak thawn hmalaknak a nei rerotu ramsung ramleng pawlkom tinkim pawl hnen khalah lungawi thu kan sim duh tiin a ṭum hnihnak Chinland Council Press Conference ah an sim. Press Conference an tuahmi sungih an thusuahmi ahcun Chinland Council a ṭam hnihnak sungah dan le dun fumfe deuh ih kan fehpi theinak ding, ukawknak thu, thuṭhennak le sumpai le lonnak a hekkhauh theinak ding, a ṭum hnihnak ih Chinland Council ralkap pawl an cah deuh theinak ding, ralkap thazaang kan ngah theinak ding khalah tuihlan ah hmalaknak nei kan tum. Ralhrang pawl ih an tuah tummi a liam hrilawknak khal kannih Chinland Council pawl ih kan fehpimi hrilawknak thawn a kai awk lo ruangah kan dokal ih kan hnong a si. Ralhrang Council pawl ruangih harsatnak tong Chin mipi hrangah India ram ihsin bomnak in pekmi par khalah lungawi thu kan sim duh. Asia sungtel ram palai aiawh zungpi cun Myanmar ram hrangah minung nunnak ruat in an cohlan thu le ramveng he a simi India, Bangladesh ram pawl siseh hnaṭuannak ah in kom in in telpi ve dingah zaangfah kan lo dil. A ṭum hnihnak Chinland Council Press Conference cu December ni 4 ihsin ni 6 tiang kan tuah ih Chinland Council sungin pawlkom tinkim palai, ramsung ramleng palai zaten minung 201 kan tel thei, tiah Chinland Council cun thusuahmi sungah an langter. Ralhrang ralthuam le bomb retnak an kap puak. Paku ramṭhen Taungu peng ralhrang council pawl ih K2 Martyrs vanzam ṭumnak hmun ah rocket thawn an kap ih cumi ah ralthuam cerek le bomb retnak kudawng pawl a puak kang ih kilhimnak latu ralhrang minung paruk khal an thi, tiah BWM cun December ni 1 zinglam ah an sim. BWM pawl ih an sim dan vek a si le ralhrang pawl ih mawhnak nei lo tualsung mipi thahnak ih an hmanmi tualsung mipi inn le lo siatsuah thluh ko in bomb an thlakmi hrang tialthei diesel an retnak tum hrim in Taungu K2 Martyrs vanzam ṭumnak hmunpi cu kan ih Brave Warriors for Myanmar le hnaṭuanpi pawl thawn a liamcia December ni 9 zanlam ih kan kahmi a si. Kan ih dothlaknak sualtu BWM le hnaṭuanpi pawl in 107 mm rocket bomb paruk thawn ralhrang vanzam ṭumnak kan kahmi a si. A zaten hlawhtling zetin kan kap puak thei. Cuih rocket kan kahmi sungah pawn 150, pawn 200-300 bomb pawl cun ralhrang pawl ih ralthuam retnak kudawng a tlak ngah tiah kan thei. Ralthuampi rocket thawn kan kahnak hmun hi bomb le cerek pawl an retnak a si ruangah minit 30 rei lo ah a kiangkap ah zohman um ngam nawn lo ding khawp in rapthlak takin puak kuainak a suak. December ni 10 zanlam khalah ralhrang pawl ih ralthuam retnak kudawng a puak rero lai. Ralhrang pawl ih ralthuam cerek le bomb retnak ṭum li hnakin mal lo a puak. Cuih bomb puak awn cu Taungu khuapi sung um hmun tinkim mipi pawl khal in a aw an thei. Cuih tlunah ralthuam retnak kiang ih um kilhimnak latu ralhrang minung paruk khal an thi. Minung tam zetin hriamhma an ngah. A tlun ih kan tarlang lomi ah vanzam ṭumnak hmun hrekkhat khal a siatmi a tam zet. Kan ih dothlaknak sualtu BWM le hnaṭuanpi pawl dinhmun in ralhrang pawl ih tialh thei diesel retnak tum hrim ih kan kahmi a si nain tuih ralhrang pawl ih bomb retnak le cerek an retnak puak thluh ko ih kan kah ngahmi khal tum hrim loin hlawhtlinnak maksak kan hmuhmi a si. Ralthuampi rocket kan kahmi a hleice in ralhrang pawl in raldonak hrang ih an hmanmi bomb le cerek pawl an retnak kudawng a kang. Cuih puak kangnak ihsin bomb dangnak a puak kuai vivo ruangah bomb pemmi pawl cun vanzam ṭumnak ih hmun tam zet a siatsuah ngah tiah kan thei. Bomb puakmi pawl cu vei le khat ah dai men loin zanlam hnu tiang bomb dangdang pehtlaih in a puak vivo. Secondary explosion a si ruangah ralhrang pawl ih ralthuam siatmi a tam ding. Zianglam a si hmanah mawhnak nei lo tualsung mipi parah dan buarternak thawn tum hrim ih bomb an thlakmi ralhrang pawl ih bomb tam zet kan siatsuah theimi khal tum hrim loin hlawhtlinnak kan hmuhmi a si. Ralhrang umnak le vanzam ṭumnak ih bomb puak kuaimi ruangah vanzam ṭumnak kiang ih um ralhrang innsang pawl khal khualeng ah an suakter siang lo. Cuih tlunah an phone pawl khal nasa takin an cek tiah kan thei. A tlun ih ralhrang vanzam ṭumnak hmunpi kahnak ih tel ṭangrual mipi ralkap pawl tla cu Brave Warriors for Myanmar, BWM ih hohanak in Mong Thai Kniu Civilian Defense Force, MKCDF, Anti-Coup People's Liberation Force, ACPLF, Tantawng saklam ah nasa tak ih cangvaihnak tuahtu Fighter Seka pawl kom, KNLA Brigade 2, Battalion 5 kom khawm ih kan domi a si. Vanzam ṭumnak pawl cu ralhrang pawl in a kilkip rori in an kilhim nain hmunram um pawl kom pawl ih bomnak in ṭum 47 tiang operation kan fehpi thei. Ralhrang vanzam ṭumnak kan kah tikah a hlan in timtuahnak ṭha zet thawn kan fehpi, tiah BWM lam cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.